Thank you for watching. We hope you enjoyed this week's challenge. Watch the full episodes on our Souls to Jesus Facebook page. I'll hand over to Athena for week 2 challenge. Over to you, bro. Thank you, Josh. Hello everyone, my name is Othniel Mangalimbete. I'm 14 years old. Week 2 challenge is Psalms 8 and 131. Let's go. Psalms 8, 1-9. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. We have set your glory above the heavens. Out of the mouth of babes and nursing infants you have ordained strength because of your enemy, that you may silence the enemy and the avenger. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the son of man which you visit him? For you have made him little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor. You have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet, even all sheep and oxen, even the beast of the field, the birds of the air, the fish of the sea that passes through the path of the sea. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Psalms 131, 1-3. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty, neither do I concern myself with great matters, nor with things too profound for me. Surely I have calmed and quietened my soul like a wind child with his mother, like a wind child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. I challenge you, all teens 20 years and under, to recite your Psalms 8 and 131 within 1 week. You have until Thursday, 14th of May. You can send your videos to our Facebook page or Instagram, or Viber your videos to this number, 9766260. God bless, stay safe and stay connected. Soba na ni mami kalau ke mami baka binaka na mataka ni sigani dai santo na mataka binaka. Binaka bale buturanga na no ni na bosa ki mami. Kamba sini kuwa na ibola mata ni Souls to Jesus. Katala umana na radio Fijuan. Pira tu na baka na koron bi korba biti. Ki musaba ni binaka tanga turanga ni ki muni. Rauni bosa ki mami na no muni bosa. Na bale bunalo binaka, na bale bunalo loma. Na bale buturanga na no muni bosa ki mami. Saat ini kini bagi mami sarara mungkin ni mami salah. Ke mami masuk saya sarara ni tanya. Ke mami masuk ada tamu ni cisu ni mami turanga na ni mami wakambula. Amen. So wakambula tu ko bikin na turanga na marama dorbo na lewan na badi na nama kita tomai na matakan isikan dinay. Binabali mo na pa romai, binabali mo na sa mamay. Wi soko tu ba Kristo ni bula binakan ng kasilebu. Ni wi soko tu todoko. Ni bula binakan na buni bola lebu. Kemudian buke-buke, kemudian tal-talangas, kemudian belu tak na bitambana, kemudian waswase bunga, tambat-tambat kay bunga, se na zone, na district, se na waswase tabang akin na duy pa kaya tanikina. Sa torto ko nang binanggo mo bambula to kani na lotu chisu, and nabi asan duin-duin, nabi koron duin-duin, nabi matanggalin duin-duin. Kaya parang tumay kina matakanis kaninday. O bambula talaga abi kana na driver, nabi to sa gitu ni kuha, minibus, taxi, na basi. Usapa kong bulat tukan ni kuha. Ikan na ubisa. Pingkarami tukoy tol ningaw ni sala na we police post na we police station. Ikan na ganda pingkarami tungan na wala. Sige pinaka ni kuha. Yan nung kita nga mo ambulan niyo bigyan mo ni. Na linga ni waw ni nono panua may dalay ng buwa katalang kina may suka ni balu sa tortug ng minanggo mo ambulan tukan ni bigyan ni. Kim doon ko may kabani matay balu may dalan may namaka sawa ano to kani mo bulit to kani en mataka ni sigani dai nabi security sabi fireman to doko irara ni ngabuka sa nabi taon ni usaba bulit to kani bagay to kani en mataka ni sigani dai kani maraw biyaw mo may indur talen na simina ni kwa mo wakan to kani na kakabaka to kito na kambas ni kwa kami lutek yan daw ni kwa na kami baka doon tek yan daw ni kwa kambas ni kwa sa katalumana en radio Fijuan sa kali mo na baka binaka no manindaw siya matumay undolo ni daw siya mamay na besinga au sa torto ko nang binanggo mo pa binakabike mo ni ngay bakanda ataka ni be tukutuku ni takani balta daba non da binaka non da bula non da kalunga ta sa tunga ena bosi ni kalu
O mai tarati ko na lesoni lebungo, the name above every name. Na yada wosi bindondua. E na katolu ni lesoni ko itiko kina. Yada wosi bindondua balto ko elewana kaketanga. Au sanga me binda na lesoni lewana kaketanga dua, lewana ngauna, lewana vanua, lewana kaembuli, lewana tobi mate. Kena tiko na kena lia kalima o ko lewana zaga mana. Kena kai viva kurumbuitaki. Zaga mana viva kurumbuitaki. Hallelujah. Edana ko ko viva kurumbuitaki. Na edana mandanga ko viva kurumbuitaki. Hallelujah. His name is wonderful. Kembale ni lago tuko ko ya viva kurumbuitaki tu bateki ko. E kani volta bu ke le rua se le tolor tunda berto zabuta na edana. Tu lo ko usa tu na kena tumalua. Ninda lotu senta masu senta lago matamai. Da zabuta na edana. Endua na edana ko tisu. Gori na edana raramba. Na edana kete kila todoko. Ia na loma ni ada tisu ko ngai binda ikina. Ko tu na tiko na tisu ko ngai binda mo limbota na kena malu na soni kalau bola singa 02 na mata ni singa ni alo ndon la ione buso chuta voke na kawan ni chese yalo bono ni bibot yalo ni patule bono ni bibaka oda taki wa indro no bono mamada rosi ni saroni bibi ni mbuda na titoko ena lingai mosese na ngalenga ni asa na lingai samsoni na tauke ni valikana mai te peria na tuki ni wabo mai katara ele muneda ke ndabaka toka eda takakina ye ndo na ade duru tu lama ko viva kurumbuitaki na eda ngo pasal taki melo malangi lima na eda lele be ko melo malangi eda no ko viva kurumbuitaki e vaga buli kalo ko tamani ngona to mundu tu ni soto e ka uta saranga me golo malangi ninda ruba ka toka eda taki ndorba ka toka eda taki nga ni sa sudu na ngone se do na bula kembalabu ruana bula si tolo bula sange loka ni kurento boka toka eda ko tsone le sumai le pononi ko tsone koto isuwa ko tsone buli mai londoni haleluya au ba eda bitu ina muka atune sa boseado balti tu ina muka balti do boseado sudu dona ngone lo be viliame pateke atelete bulono haleluya ni karusa bul ko lisinga ena bulogo me ena chiriga di won so bul garua sudu dona ngone ngai boka toka eda bitu ina muka atune sa boseado ameni. Yo kongo senga, walu nan rau nemba kini berni sudu. Sa kau mai na mai lo malangi. Ena sudu ndo ngone, ena soli ndo ngantangane, na baka tobi ko na lewa. Areda? Na kondisena. Hallelujah. Ena sudu ndo ngone, ena soli ndo ngantangane. Ngone miracle. Balto ko ena sudu ngame bitinana. Asini ndo na biological father. Soli ndo ngantangane, ganga, velutaki, a king, a leader, a ruler. Ngayon na nalewa, kaya mo Britanya, all the authority upon his shoulder. Authority ni ba authority? Authority lelebu, authority lalay. Authority ba wanua, authority ba lotu, authority ba matentu. President Trump, may na White House, etigo na lomanino na authority. President Putin, may Russia, lomanino na authority. Hallelujah. E nona nalewa. Sa kikabi ka ni Voltambo, e napakatokay ko kaya. Areda, ena ngai baka tokai ko kwa. Matei saranganya da biba kurumbuitaki. Ena buno ndambe tu kini kwa. Kau tal no takatu mai nei tal no na tsonde kena wase rua. Kani voltambo sa sure tu tisu kerton tisepeli ena songo ni bagote kwa. Au claro tu biwa kani baka be. Wata ke tisu bal to ko mai na saredi e bola ka tonga o kena. Endo la ko e bola ngani hafena wanga no munreba mai na saredi mo la ko so buikena. Bal tangani libunga ngone do libuna traffic. Haleluya. Kembali erobi boleh kata itu nga o nasaredi wata ke ikena. Sa keme bale turang kini marama na baka mau eda kama ikena. Erto biwe kantel tu nga kerto tu mai nasaredi. Yang nabuna sulit ino cisu wata kina tisepeli. Nirto lago enika itu kata ikana tinana. Keme bale na biwe kan itu ika. Ningono sa oti kina. Na waini. Sange kane volta bu sange lago me ko meri na tinana kakabi ko ya. Cisu sa oti na waini. Kako cisu me daba kina be ko wata ki yao. Sampai ni ada main nunggu ngona. Turanga kene marama dendo kanda betu ni kuah. Na lenga na tabutu na kasa mayoti salala sandekea. Sandrava sala sa butone lawalako. Sa sengan indo na ka oroni reikina na pandemic na dhurmati kongo so sa deng main na dagdaka so live without pay so sa tuninga moli tunga ibale sa sindo na dagdaka. Haleluya. Sa gebiri kitoka so mo reikibi salala sa senga sa oti. Haleluya. Ngai rongo tiko na itala no ongo turanga gina marama kina sana tini kabani no ndabanua ibitsi kapatala gina na bi ngone ni sana bi turanga bal ni sana bi marama bal ni sana nda tunu bi se buru eso ko barro tiko mai ni kwa
Ngai pakatokai na dano biba ko buitaki. Sale o timbe ka nang gito. Kanang daw gito o klan na sutaka talaga nan rende ni lokalongo. Nangono mena tuda ka talikina nang gito. Sana sinileso na kena isaw me baka na kena isaw iliu. So na bono ni dakadaka. Tourist industry, aviation industries. Elemo na kasa na afekta kini kuwa. Ya turanga kini marama. Ngona itala no ni hoti ni waini. Nakaya nda baka rabikina, nakaya ko tomay na baka dengu, nakaya ko tomay na marau, nakaya ko tomay na kamida ni songo, na sota ni songo, na songo me songo, chigo na waini. Hallelujah. Iya sama yoti. Turanga kini marama, dorbo kini wanelewa. Au ya kabi kenda ni kuwa. Sanga durida ko chisu, lawa ni birtu sanga bingarabiti ko. Kabi rito, dumo ka sinita na sanga. Enawai. Turanga kini marama, na indusi-indusi, may indusi tigo weekend ni ko ng bulan ni talera rawa. Kina pakarong. Senga tali na bimba, way ni dawa. Alam mo ba siniti kinanway. E ono na sanga tungo. Lili mo na tama trasaba nga taka samba di lalasar tungango. Nadama mo gitu da kabakinango. Senga nindo na kinabimba. Sa orto tawana oti na sanga e ono, sanga ikatal ko chisu, do to kiba na way, do ko tani ko elewa na mangiti. Piwe kan lomani turanga kini marama dorbo kini manelewa. Au ya kabi kan dalam matakan di singin indai. Nakalo sebenarnya oti na nona taka mana. Au ko se taka mana tungan sing binang ni kwa. Au sini kila na bulan tabu tu na bulan indende ko tiko kina ni kwa. Na bulan dia luma. Sombe ka weekend na tambe to ni kwa ndalo mo do taka to na kanda kania na kanda ngulu na kanda wa sulukina. Ka ko chisu na madhiu na kena wase ono. Mana tikine ruso mulga lima ka to sombo kina tol sombo mulga ba. Haleluya. Na loma o loda, na kami da kania, na kanda ngunuba, guri non ribalbal tu mata taulotu. Haleluya. Arsa loma o loda kara kaya, dami kitu kania, dami kitu ngunuba, dami kitu isulukina. Kau ko chisu, sa senga bagan yang abaga lebu ng bula, may na kakana, sa senga ni binakatagi ng bula, may na wai, kina may nungunu, kina isulukin do darmak. O biya bagay biba along kang kata, kina matakan isingan ninday na wekango. Aron ni ko dhulumati ko na tabutu, kina tao ni buru-burungo, na kaya sa dhurumatu nung bakasa manabisinga, nakako sa lenga taka vertu nangone. Haleluya. O biya kabi kada ni ko, sina lenga da banga, sina tabutu da banga. Koyongo na lenga ni sa oti na waini. Sa tunga na tamata, sa tunga na songoni, sa bula sa tunga na songo, sa bula sa tunga na songo sa oti na waini. Lako may umeri kabi chisu sa oti na waini. Kao ko chisu dabanak, me daba kinabi ko patakiyaw. Sebenarnya may nungungona. Kabi ka na wala tabo, turagin marama, umeri ngay lako vertu na, dawing karami kay kabirto na kake de sare kako ko ay mundo da kaba na daw ay moski na ba Mary sing ni boleh ni voltamu haleluya ina nungu ba kanana nunga kanga imbita biyo na turanga na tinana sa lemu na kay duru mamay karida kin na daga mana ni kalo matay mandangano na damay na angelo ko keprieli ka kabi ko nakasan rendre buwana tamata sa roro buwana kalo no nang buket tamandanga ko kay kila sa berbiado bikin ando na tangani sa berbiado bikin Josefa ko raw sabi musugi ting merobawati sa berea sa daga mana na kalo ke sambiu tanangone na ketena na daboy sinro ni biso tagi na ko na way mewani na daboy sinro na kamo kino chisu endo na ka may kena may kalili ni ko meri na tinana sa kilaoti sa berbiado haleluya sa berbiado sa berkila endo na tangani sambiu nangone ena loma ni kete haleluya. Kembali, nakaya sini rawatan na tamata, rawatan na kalu. Nakaya senga ni binakata na tamata, na raw ni dakama na kalu. Nakaya sini adoba raw na lebolo ni tamata, raw ni adoba na kalu. Kaya sa raw ni mbiuta na ngone, kina kato ni ngone, samber na biyadobi, na proses, doon may gaya kina, nakakapagatokai ng bukete, sa na conceive. Hallelujah. Bal nakasan, rin buwan na tamata, sa raw buwan na kalu. Nadama na muna, na sinro nila ko kinakumeri, may siso. May kabi ko, sawo tinaway ni. Haleluya. Wakati tungabi ko na wekamu ni sini kwa. Nadaba sa oti tungori. Nadaba maboti tungori. Nadaba mbutoti tungori. Nadaba ndende tungori. Ulu nadaba tungori matamu. Kaya makasama kana sorli mo sita na nomu wakang bauta. Kona kabi na we ulu nongo meralako. Merale sili kiwasalego. Coba na ni mami kalau binabali mo na matakan ni sini ndai. Binabali mo na kamba sini kwa na ilako ni kwa. Binabali mo turanga na wuni lang ni kwa. Kaya mamsana lako bayani. Balok kaya mo ni ko ni saluta kami kaya mami. Ndokai roko bingaki na damu ni chisu na ibambula. Amen.
Thank you for watching. We hope you enjoyed this week's challenge. Watch the full episodes on our Souls to Jesus Facebook page. I'll hand over to Athena for week 2 challenge. Over to you, bro. Thank you, Josh. Hello, everyone. My name is Otheniel Mangadembete. I'm 14 years old. Week 2 challenge is Psalms 8 and 131. Let's go. Psalms 8, 1-9. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. We have set your glory above the heavens. Out of the mouth of babes and nursing infants, you have ordained strength because of your enemy, that you may silence the enemy and the avenger. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the Son of Man which you visit him? For you have made him little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor. You have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet, even all sheep and oxen, even the beast of the field, the birds of the air, the fish of the sea that passes through the path of the sea. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Psalms 131, 1-3. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty, neither do I concern myself with great matters, nor with things too profound for me. Surely I have calmed and quietened my soul like a wind child with his mother, like a wind child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. I challenge you, all teens 20 years and under, to recite your Psalms 8 and 131 within 1 week. You have until Thursday, 14th of May. You can send your videos to our Facebook page or Instagram, or Viber your videos to this number, 9766260. God bless, stay safe and stay connected.